Nih, kelakuan apa sih? Lah emang orang gaul memang begini, dia ngerokok dari sini. Lah kapas di sundut. Mau rasa? Mana mana. Kelakuan. Oh. Abang kumis, abang ganteng, abang ganteng ya. Orang nahan kumisnya, kumis beracun. Udah narik, Des. Nonde. Ah, abang dari tadi belum juga narik. Sedikit kuntet ini. Dapat kuntet. Sekuntet-kuntetnya cuma 60.000 masih itu mau kita percaya. Abang kali udah dapat mah. Hah? Kayak orang lagi gantungnya. Ya kita baru 2 kali tarikan. 2, kita 1 kita belum. Nah, nungguin sewa bae kita dari tadi ya. Ya udah nyantai dulu. Kali ntar rezeki mau, ya namanya rezeki atau nggak ditebak. Ada bae ya. Ada bae. Lu belum narik, Din? Belum, baru datang. Nah, lu mau banyak celengan, Udin? Celengan kentut, celengan. Lu bukan mau dapat warisan? Warisan yang mana sih yang udah pada habis? Lah orang yang di Bogor. Apa? Lemarang udah denger udah pada tantangan semua. Tantangan siapa? Dikumpul sama saudara lo. Ngapain itu? Lah, nggak tahu, kita mau tahu. Pada ngumpul semua saudara lo. Pada ngapain kali ngumpul ke? Bye-bye warisan. Nggak tahu. Mamang tahu bagaimana? Nggak tahu. Lah emang lagi pada ngumpul. Mana? Aduh, akhirnya jalan nih. Wah, yang penting masih sehat. Ngojek. Iya, Mbak. Lalu mau bisa habis narik lu, Ed, je. Ed, je. Kita belum narik, Bang. Ed, deh. Ah, gua. Emang motor siapa? Ed, deh, gua dulu no. Tadi manggilin gua no, Babah. Emang motor siapa? Ya bagian motor lu, gua kan kenal sama no, Babah. Ah, sono lu mah totonya ngerokok ge, entar ah, sama ngopi. Kita narik dulu. Narik dulu. Ah, naik gue pelan-pelan. Mbak, ojek. Iya, gua nanya lu ngojek. Lah ngojek, emang gua mau mana? Gua mau ke seberang ono. Iya, mau naik ojek. Lah kagak, gua mau nanya doang, nanya lu ngojek. Buset. Pakai jago kali ya? Tuh manggil ojek doang. Alah. Pakai jago. Pakai jago. Jago.